Цу тӀехь Россехь дуьхьал окончательно дуьхьал пересмотру не подлежит аьлла дуьхьал чекхдала. Дозанех лаьцна дийцарш дан шеца цхьаьнакхета ца баьхкина гӀалгӀайн жигархой аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада. ГӀалгӀайчоьнан дозане ша вахарх яьккхина видео хӀоттийнера цо Инстаграмехь хьалхо. Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан юкъарчу дозанехь долу Фортанга хи а гойтуш, хьаькамо боху видео тӀехь, хьенехе къамеле ладогӀа веана ша. Видео тӀехь гуш бу нохчийн парламентан спикерца цхьаьна хьуьнхахь лаьтташ кхин масех хьаькам, иштта республикан муфти Межиев Салахь. Царна хьалха вистхуьлуш Даудовс дӀахьедира, ГӀалгӀайчоьнан, Нохчийчоьнан юкъарчу дозанех хаттар дийцина даьлла ду. Ткъа иза иштта дац бохучара бахка а баьхкина шаьш йинчу докладах, диссертацех жоп дала дезара. Селхана а элира, аса диъ де хьалха а элира, суна хаа а хаьара, цхьа а вогӀур воций, цхьаммо дуьхьал къамел тӀера дӀа а даьлла дуьхьал, действеш тӀе даьлча дуьхьал. Даханчу кӀирнахь юха а айдира ГӀалгӀайчоьнан тайпана кхеташоно дозанах хаттар. Шина субъектана юкъахь дозанна тӀехула хиллачу бертах лаьцна дискусси юхайоло еза аьлла кхайкхам беш. И дӀахьедар оьгӀазе тӀеийцира нохчийн Ӏедалхоша. Тайпанийн кхеташонан декъашхойн позици емалйинчу Даудовс жӀуган тоба ю элира царна. Цул тӀаьхьа тайпанийн кхеташоно керла видео дӀаязйира, Даудовс шаьш Фортанга хин гергахь йолчу кӀошта кхайкхарх, и латтанаш тоххара гӀалгӀайн хилла ду аьлла, шайга Къуръан тӀехь дуй баа аларх. Шен агӀор Ӏедалхочо ша дуй баа кийча ву элира, и латтанаш дан а ду, хилла а ду нохчийн аьлла. Тайпанийн кхеташонехь и кеп исламан бакъонашца, шариӀатца йогӀуш яц элира. Оха кхайкхаралла дер дара. Оха дийхира, бусалбанаш санна хьакъ долуш хила аьлла, вовшийн сийсаз а ца деш. Дуьненан юкъара гӀалгӀайн къоман конгрессо комисси вовшахтуьйхира. Тхуна лаьа нохчийн иза комисси кхолла, охьахевшина барт бан. Ца балахь, шарӀан бух тӀехь хила беза сацам. Тхоьга хьуьнах дуьйла боху Фортанга хи гергарчу кӀошта. Цигахь Даудов ша дуй буур бу боху, тхоьга а чӀагӀо йойтур ю бохуш. Амма иза шарӀехь бина сацам ца хуьлу. Тайпанийн кхеташонан къаноша дийцарехь, гӀалгӀайн халкъо юьйцург билггал цхьа юрт яц. Дуьйцург ду 2018-чу шарахь цара ма-аллара низамца богӀуш боцу барт бар а, исламо ма-бохху территори екъар а. Лахьан беттан 21-чохь суьйранна Ӏедалехьа йолчу Инстаграмерчу аккаунтехь видео гучуелира Хакибасахь масех машен, Кадыров Рамзанан сурт долуш байракхаш йолуш. Видео тӀехь гуш ю ломан кӀажехула воьлху машенаш. Хеза Нохчийчоьнан куьйгалхочун озах тера тӀехӀоттийна аз. Цо кхерамаш туьйсу ГӀалгӀайчоьнца долчу дозанах хаттар юха дийца доккхур долчунна. Амма тӀаьхьо видео дӀаяьккхира. 2018-чу шарахь гезгмашин беттан 26-чохь Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан дозанехь бертан куьйгаш яздира регионийн куьйгалхоша Евкуров Юнус-Бека а, Кадыров Рамзана а. Лаьттан берто митингийн тулгӀе гӀаттийра ГӀалгӀайчохь. Протестхошна хетарехь, дозанаш къастор нийсонца дацара. 2019-чу шарахь ницкъахоша Магасера митинг дӀайохош нисбелча хиламийн гӀуллакхана тӀехула бехк-зуламан гӀуллакх дуьхьал даьккхина, мел кӀезиг ГӀалгӀайчоьнан 40 вахархо бехке вина бакъоларъяран органийн белхахошна дуьхьал ницкъ баккхарна. ГӀалгӀайн оппозицин бархӀ хьалханча бехке во нах дуьхьал бахарна, экстремистийн юкъаралла кхолларна, цу юкъахь дакъалацарна. ВорхӀ шарера исс шаре кхаччалц хенаш йоьху прокуратуро царна.